The man of God now minister to her and tell her that go home and you will poo poo. And when that day of that labor come, she really go there and she deliver safely. Jam your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus. So, brother, how do you confirm the prophecy the senior prophet gave to you? It was true. That the man of God said to you that, said to your wife that there are companies of friends you are going around with. Yes. And they don't want your wife to put to bed safely. Yes. During the course of the prophecy, deliverance took place with your wife. And the demon was saying that the baby inside the womb came out from the womb to go and collect the destiny of the father. Is that right? Yes. And you confirm the prophecy to be 100% true. Yes. And then after the deliverance, the man of God said to your wife to go and deliver safely. Yes. And here you are here to return all the glory to God for a safe delivery. Yes. Jam your hands together for Jesus. Clap again to the glory of God. Madam, you are in the better position to tell us because na you carry the baby. Praise the Lord. Praise Master Jesus. Hallelujah. You know say some problem wey you go get, e go draw you closer to God. When I get this belle, things was very rough. I decide to quit the marriage without knowing to my husband. He never knew I wanted to leave the marriage, but I was hesitating to leave the marriage. But as time goes on, I noticed pregnant during that prophecy day that that lady said, "Those that are looking for fruit of the womb, they have received the fruit of the womb today." I felt as if something was kicking inside me, but I never knew it was pregnancy. And I was under drugs on that period. They were treating me on infusion for about 2 months. 5 months later, I noticed that the pregnancy was growing. 7 months when I went to the clinic, doctor said, "Madam, you go deliver this baby with premature." I said, "Premature no dey my family. I no go deliver with premature." I go wait 8 months. I go back. I said, "Doctor, 8 months don reach. Comot that paper of premature." He no answer me. I continue to dey go antenatal. 9 months, he say, "Na operation you go take born this pikin because the baby is horizontally one thing, one thing." I no know the English. I come say, "I hear." But that 9 months when I come on this Wednesday program, after the program about to close, I found that I was lying on the ground. And man of God said, "Madam, go home and poo poo. You will deliver your baby safely." But before then, that candle prayer, when I woke up that day, I saw that the frame of the candle was not there and the pregnancy was flat. I didn't tell anybody. It was after my manifestation that I knew that this baby left the womb that night to go and collect his father's wealth. Because the father was very wealthy, but things were going wrong. I don't know how it came, but things were very wrong with him. After that day, when I want to deliver, I told our sister here, Sister Onome, I said, "I don't know how to push o, because all my delivery, 3 days, 2 days." He said, "Since you don dey come this house, this house of God, Jesus Temple Ministry, you go born like Hebrew women." I say, "Amen." The day when I wan born so, I no believe say na pikin na I born come outside. The first word wey I talk, I say that na so delivery dey easy. I for don born am my children correct because I dey fear to deliver children. To God be the glory. This is the baby. Jam your hands together for Jesus. Put your wonderful hands together for Jesus. You can hear the cry of the newborn baby. Jam your hands together for Jesus. Clap again to the glory of God. You don see this kind thing before? Because e wonder me too. I'm very surprised. See the light candle wey we pray for program. Candle. Dem no see candle. He wake up, where's candle? He no see candle. He touch his belle, no pikin. Praise the Lord. Hallelujah. He says small time before he see the candle, e light again. E begin to shine. Before he see, the baby enter him womb back. Praise the Lord. Hallelujah. And due to the time of manifestation, the baby say he no wan come life come suffer. That's why he comot for the womb. He talk carry the candle go where they tie him papa wealth. He come collect him papa wealth, come enter the womb back. Praise the Lord. Hallelujah. You see, this is a soldier of God. Clap again to the glory of God. You are not clapping. You are not clapping. You don give the pikin name. You don name her. Yes, sir. Which name? Solo Bugwe Jeme. Solo. Solo Bugwe Jeme. Osonobruwe. Osonobruwe. Osolo Bugwe Jeme. Osolobuwe Jeme. Clap again. Clap again. Clap again. So, madam, which advice you have for the viewers? Because no time. My advice wey I get be say, women, they that wait upon the Lord, the Lord shall renew their strength. Because this pregnancy, I wait 9 months, 10 months. I wish I no get mind, I for just go hospital make dem tear the belle. But I get the faith, believe say this pregnancy I go born am. Jam your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus. So, madam, the doctor report that said that you will deliver the baby through premature death, through premature delivery. Yes. And that another one came again that you will deliver through operation. Yes. After the prayer of the man of God and your deliverance, you deliver the baby safely. Yeah, after 10 months, 2 weeks. Jam your hands together for Jesus. Sir, please tell us your advice to viewers all over the world. Viewers all over the world, my advice to you all that wherever you are passing any situation in life, you must have faith and believe God. All things are possible. Jam your hands together for Jesus. Please, who is the lady beside you, madam? Who is the lady there? One of our sister here who helped me to deliver the baby. She's the one that helped you to deliver the baby. Yes. Jam your hands together for Jesus. Jam your hands together for Jesus. Wave your hand and say, "Thank you, Jesus. My case is settled." Thank you, Jesus. My case is settled. My name na Helen Oloriode. I come from Okpe land. Praise the Lord. Hallelujah. I be person wey e come here. I get many things wey dey really wrong for my life. So my friend come direct me to this church, say make I come. I come come for the church. When I reach up, they really come deliver me. Two times, abi almost three times, na they deliver me for the church. When they deliver me for the church, finish, the pastor come give me money. I come dey use the money. Small time, the money, pastor come still say he go still add money join for me. When I come come here, they no give me the money. On way going, I come see one man dey for inside motor. He come give me 31,000. Say make I use 1,000 take chop. Make I go take the 30,000 pay out of the debt wey I owe. Now I come thank the man, I come go. Jam your hands together for Jesus. So I come dey with the money wey pastor give me, now I come dey use. Small time, like the man come come. He say make I no dey go the church again. Make I no dey go. At times I go come, at times I no go come. I come dey backslide for the church small small like that. So last month, na the man come meet me again. He say they wan hold program o. Say make I no go. He go give me money take trade. You mean in the dream or physical? Physical, na the man tell me. Say make I no go the program. Say he go give me money wey I go take trade. Now I say I no go, I no fit miss the program. I say because I know the thing wey the man do for me. I no fit miss the program. So we come forget. When I come go market, the things wey I dey carry go market, I no dey sell them again. I come dey throw away them, dey throw away them. So about 2 weeks time, for night time my phone come ring. I come pick am. When I come pick am, he say make I come near the bridge, Ekpan Bridge. Say make I come, he go give me money. Make I take start market. So far make I start the program. Now I come look time. The time na 2 o'clock in the night. Now I say I no go fit come. I say time don go far. You know say Ekpan dey hot. How you go say make I come by this 2 o'clock? I no fit come. Now I say, if they still dey call me again, now I off the phone, take sleep. So from there come, I come dey chop for inside dream. He come dey cook food for me, I come dey chop. Come dey follow me, dey make love. One day now I come tell am say, I say, pastor talk say if you dey not pay your dowry, make you no make love with man. I no like this kind thing wey dey follow me dey do so. Say make I forget about the pastor. I say no. He say me get heart well well o. This my heart na dey suffer me so. I say my heart no dey suffer me. I say me I no fit make love with you. So he come dey continue. This week wey dem wan start the program so, e come block me for road. The man come come, come say, "Shu, na wa for me o. As I fine reach like this, so I dey suffer myself." He go give me money, make I forget the program. I say I no fit forget the program. I must go the program. Na so I come tell am. Clap again to the glory of God. So the husband spirit dey appear to you physical. Eh? Yes. Go ahead. How the man look like? E yellow. How many years this man dey disturb you? Right from my small pikin, na he divorce me for my first marriage. Listen, you say you come here, pastor come help you with money. Yes. So as you come back again, praise the Lord. Man of God, you no see am. As you dey go, the man come meet you. Where he for meet you? Na for DS roundabout, that place dem for dey sell fish. He come give you 31 thousand. He say make you chop the 1,000. Make I go take the 30,000. Make you take 30,000 take go pay my debt. To pay your rent. My debt. Your debt. So the husband spirit dey meet you one on one before. Yes. Hallelujah. So the husband spirit call you for phone. Eh? Yes. 2 o'clock in the night. Madam, he say make you come meet am for the bridge. Yes, make you give me money. Make you give money. Yes. He say he park him motor near the bridge. Yes. Husband spirit. And he say make you no come the program. Yes. Why you no answer? Say why you dey tell me say make I no come the program? Why you no answer? I no answer. I tell her say I must come. So and you dey see am, the same man dey appear to you for dream, dey make love with you. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. That's why they preach for girls when they enter lift. Women when they enter lift, this kind husband spirit come carry you. You enter a motor, go drive you enter inside sea. Praise the Lord, church. Hallelujah. So many people wey no dey go church, eh? No be their fault. Na demon dey appear to them to tell them say no go that church o. So the husband spirit say make you no come here again. Say make I no come. He say make you forget about 3 months. Jesus. How many years this man dey trouble you? Right from my small pikin, when I go my first marriage. Tell us more. When I go my first marriage, e dey appear for me. When I come tell my, I no get papa, I no get mama again. Now I come tell my husband papa. Now he say, okay, make dem go prepare am for me. Dem come do am for inside house. When I wan go market, I go drop money. When I wan go market, I go drop money. When I wan comot, I go tell am say I dey comot o. You go, I come go. So that day, if I go market, no how I dey sell. So when I come divorce my first husband, I no come carry am follow body, I come leave am. So when I come start market, if him money come like this, I fit sell. If I go market, even if they sell for that, they sell for here, my small place, so I go make money. When I wan go travel like this, he go come meet me say, me I no come give am money o. I say, sure, I no get husband again. I go give you money. I go come dey tell am like that. So at times, he go come take thief, take rob me. At times, na custom go come carry my load. The way they do me last, custom seize my load, three bale of okrika, with the wrapper dem wey I buy. As I dey hustle when I wan go take claim the load for customer, na my pikin come get accident. So one place wey I come go, now they tell me say make I choose one. The load I go take, abi na my pikin. Now I say na my pikin. Now I forget about the load. All the money come lost. So when the pikin come well finish, my friend come give me money, I come start market. When I start market, he come meet me for inside motor. He say, this one na be the last market I go go. I no go market again. Now I tell am say na lie you dey talk. It's okay, make we dey see now. As we drive reach road, inside the motor, we no know say he dey inside. Na he come rob us. He come carry my money, carry some people own money. For there, come now take stop the market. I no come dey go again. Church, praise the Lord. Hallelujah. So when they give you money, wan go market again, the husband spirit come appear. Yes. Sit down with you for inside motor. Yes. He come tell you physical say this is the last market where you go. Yes. So as una dey go on the way, you no know say he dey inside the motor. He come rob you. Yes. Rob everybody wey inside the motor. Yes. He come disappear. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, church. Hallelujah. Praise the Lord, church. Hallelujah. I no tell you say all the demon, yeah, all the demon know the church o. Praise the Lord. Hallelujah. You no dey go church before? I dey go church. Na so dem tell you say make you no go there. At times I no dey go the church well. Eh? Yes. So the man dey appear live. Yeah. He dey dress as a human being. Yes, sir. Na yellow man. Dey very yellow. And he know your number. I no know how e take know my number. And he dey call you for phone live. Praise the Lord, church. Hallelujah. You see wetin dey happen for the earth? So I tell you say, no be everybody wey dey hawk okra, na im be woman being. Not everybody wey dey sell bakaras na go market cho cho cho. Praise the Lord, church. Hallelujah. So the Lucifer, na him put you for debt, make you poor like this. So dem be armed robber too. But people wey all of una dey motor, dem know say na the husband spirit na him thief their money. Dem no know. Na only you know. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, church. Hallelujah. I tell you, I say this life na mystery. Very big mystery. If you no dey go church, when the fire go affect that Lucifer, you are in trouble. Some people wey dey church, dem no dey gree comot o, and their problem full their body, and dem dey die there. When you tell them say, "Let us go another church," he say, "No, I love my church o. My pastor say dem be bad people. I no go go anywhere." And they are dying o. Na the demon chain you for that place, for you to suffer. Praise the Lord. Hallelujah. So the husband spirit get motor too. Yes. So e stand for that place where dem sell fish. As I no give you the money, you dey go. You no see me. He say make you no cry. He go give you 31,000. You go really take the money too. Praise the Lord, church. Hallelujah. You see, the foolish man, now he don pack him load. You dey see am again since you deliver? No, when dem start this program, now I no see am. Today now I no see am. On Friday when I reach house, he give me warning. He say make I no go again. I say I must go the 3 days corporate. This Friday, yeah. Yes, when dem start the program, so. When you reach house, he come come. Physical. He come give you money. He no give me money. Wetin he come tell you? He say make I stop the program. He say make you stop the program. Yes, say make I no go. I say I must go the program complete. Na so I come tell am. He say my strong heart go do me something. Na say lie lie. For that our junction, I go buy something before. Na take see am. If you no dey prayerful and you no dey go a church when God dey fight his children battle, how your life will look like? This kind one fit come, e go bring people come pay your dowry for physical. You no go know. I'm telling you. He say? I say must say who no pay wife dowry, dem no get anything wey go do so. He say he go come pay my dowry.